Оьрсийчоьнан бахархоша шаьш беха-бехачу меттигашкахь банкашка ахча диллар зуьйш РИА Новости агенталло дӀабаьхьначу талламан жамӀаша тӀаьххьарчу меттигашкахь гойту Нохчийчоь, ГӀалгӀайчоь, Дагестан. Центробанкан терахьаша бахарехь, Нохчийчохь цхьана вахархочун кхочу банкашка диллинчу ахчанах 11 800 сом, ГӀалгӀайчохь 12200 сом. Юккъерчу барамехь схьаэцча, цхьана дагестанхочун ду банкехь 26 400 сом. Ерриг Оьрсийчохь наха банкашкахь латточу ахчанан барам бу зазадоккху беттан хьалхарчу денна 34 триллион герга сом. Уггаре дукха ахча ду банкехь Москварчу вахархочун, миллионе кхоччуш сом. Москвал тӀаьхьа ю Петербург. Ах миллион герга сом ду цигарчу вахархочун банкехь. Пятигорскехь кхаарин дийнахь герзаш а детташ, иккханчаш девнна кхо декъашхо лаьцна Ставрополь-мехкан полицино. Бисина декъашхой цкъачунна каронза бу, хаам бо Интерфаксо, Ставрополь-мехкан полицерчу информацина тӀе а тевжаш. Оцу урхалло бахарехь, Пятигорскехь дуьйла герзаш хезна Ессентукская, Сельская урамаш къасталучохь. Чехка йоьдучу шина машенахь хилла герзахой. Къайлабевлла тӀаьхьо. Москвачу гӀалин кхело экстремизмалле хиларх лаьцна шега чуделла арз листалц йолчу ханна Оьрсийчуьра оппозиционер Навальный Алексейн штабаш дӀакъовла сацам бина Москван прокуратуро. Оьрсийчоьнан къилбехьарчу агӀонехь и сацам хьакхало Краснодарерчу, ХӀинжа-ГӀаларчу, Ростоврчу штабех. Тахана Москван прокурора Попов Дениса арахецначу сацамо бахарехь, Навальныйн штабаш шайх олучу юкъараллин боламо яржайо сайташкахула экстремизмаллин материалаш, экстремизм лелорехьа дуккха а нах декъахь а болуш къепе йохорехьа кхойкху, Ӏедалан урхаллаш магош боцу барамаш дӀакхоьхьу. Масал далош хьахийна Навальныйн маршо цӀе а йолуш, деношкахь Оьрсийчуьрчу гӀаланашкахула Кавказера гӀаланаш декъахь а йолуш, алсам наха хӀиттийна барамаш. Массо а штабаш санна, оха сацабо болх дӀакъовла тхайн штаб. Белхахошна баккъал а набахте хьийсорна кхерам бу, болх цара хӀинцачул тӀаьхьа дӀабахбахь, хаам бира тхоьга Краснодарерчу Навальныйн штабан координатор Панченко Анастасияс. ХӀинжа-ГӀаларчу штабан координатор Атаев Эдуарда ша дагахь ву дистанционан кепехь болх бан, гезгмашин баттахь хин болчу парламентан харжамашна тӀехьовса тергамчаш кечбан, элира тхоьга.